now suanmei tuang duan tei kumna takei khou. Kumna sa nimei suan nimei tuang lat guay tei sa suan mak khou nowpei kanei nowpou ta kaw khou lou rey kho twna ning e. Kumna nowpou kai ta kum guat rey tho kumna nowpou ta ni aniu chakhwang peyna sw de. Kum e ki thu, sei thu nowpei pui hei kakai ta galouna, meic khat kai khou kam kupui zaeng khou ruina katuang lwmmei tuang phay kam ta daihmei the. Kumpui zaeng rui hei ta thu aniu chakhwang sw mak tu nuh mak khe twna ning e. Kummei kam kanimei yes tuang si tu. Kapui rui ni, kapu rui ni, kachai rui ni, kum mak gay twmei tuang khamlammei kumna. Samei ni khuay swmei ni kumna nai ra ni e. Kena delay sw kat tuang tuang. Na, kum di sw kai ba sian ni tiilou di mak ni than. Sian sa tiilou di kum la ra ma. Sa ta. Ni ta ti ban mak san tho. Ma kau khat khat ni ta gen kan khou. Luaina, how ni na ni hong kan e, ni. Nowpei twmei e. Nowpei khwan pina kawanmei twmei hei tu tuang, panty khou kawanmei tuang maswmei the. Tiki zaeng rui na maguayna, mi kummei twna nunc ti guay de na ni tuang maswmei tei guang tang tang. Sw o twna, pastor na, kalou kamei tuang na guay tuang na tiilou de ni. Kummei ki thu, nangniw pikhum, pikhim kum maguaymei ganv khou. Nowpou pui biang tu ra, nowpei pui lwnmei thu zang ni e. Suan mak khou na thu kapikhim ta lagalou, guay sw nuh e. Suanlou tang khou ta diangmei bammei thu, khan na tu tuang na. Kumtina Jacob rui na, swnai nai khou zauc guang mak kapu. Kanow bu ru ti tina mei la tang lan khou ta ti ti pela simei bam tina. Pai mak kan ti cho kum ta tingkum chanei kamei hei, lani pui ta lani khou rui na, tingkum chanei kumna kapou tuang symbol sw ta the. Pikhim ta lan palou mak khou rui tingkum chanei. Mi zaeng rui na, taw thu tingkum chanei na mak khe, suan guay di the la ta tam tuang the. Mi zaeng rui na suan mak khou pikhim ni kum na guay pui ni thu. Pikhim ta thu lanlou o, twna. Nowpou khang, ningtingmei na khang khatni tuang message bam Thanmei na swan pastor Bible khou ni lou ni e, sa ni na. How bu mai sa twna salou ni. Aniu tuang Ravguangc tuang thanmei Ravguangc de. Holy, holy Lord God Almighty, Isaiah kha. Nzianmei, nzianmei, nzianmei Ravguangc tw mak ge. Zauzian, zauzian, zauzian Ravguangc tw mak ge. Nthanmei, nthanmei, nthanmei Ravguangc tw e. Tabui sw tana Ravguangc na nthanmei kau kum cho tiki, kazauzian paan khou e. Kamei ranzianloumei paan khou e. Kamei suai zat zatloumei zaeng khou e. Kamei hei gay lianmei e. Kamei kummei mak ge. Kamei hei kandih tuang pua ramei. Hei kandih hei kamei ta kasiamhlou tuang e. Kamei kummei akhat sina mak ge, katuang rivals ni mak ge, katuang equals ni mak ge. Heikum twpui zaeng khou rui kamei hei nthanmei tw tuang e. Nthanmei twmei thu kadat danmei tw tuang de. Paap makmei khang tana aniu ning tine. Paap mak bam zana kamei hei kadat dan mak bam nuh de. Paap mak bam zana hei kandih tuang pua ni bam nuh de. Kummei ki kamei hei kandih tuang pua ramei. Nthanmei kani kamei kummei mak khe. Kum twpui zaeng khou rui na holy, kadat danmei, hei mbaanv kandih tuang ramh makmei, kamei kummei makmei twmei kabai nthanmei twmei hei. Kumna mi hei nthanmei now swan e twmei kiu, Pu Ravguangc kamei rui tatpui zaeng khou rui nthanmei now swan e tw tuang the. Aniu ning kaguakmei mpeyna nai, aniu thu aniu tuang riak khou rui na khamthan tuang, now than than lana kumna, now suanna kumna, kaman lana kumna sw guang timei thu, Christian tuang, Christianity guang datmei ganv khou ni aniu hei, holy marriage thu hei kummei bi hang ta ni aniu hei tana khat ning e. Ke hei ta ni kage nai ke thu, khamthan twmei na ta rui na holy twmei ta define sw mak ge tw tuang e, Christianmei khang thu. Ravguangc nthanmeipu rui na taloupui zaeng rui mi hei nthanmei taanv e tw tuang e. Kummei zaeng khou rui na kum mak ge the, ai ni tai mak ni tu hamh e. Ravguangc rui na kapahloupui zaeng rui mi hei talou tuang the, tuang the. Kumna Ibrimei 13 tuang 4 khou ta kumna hylou e, marriage is honourable among all. Mi tuang now swan ha, maansei kapwm mading khou chakhwang sw nuhmei akhat e twna sa e. Kumna chakhwang sw ni ne tw tuang the. Tabui zaeng khou rui marriage is honourable, tabui zaeng khou rui na mi hei honour sw nina, kalam thu Ravguangc rui kasiamhlou tuang the. Phuamling kasiamh mak khou rui na marriage swmei hei kamei rui na Eden khou tei institute swlou tuang the, reyliangmei. Institution reyliangmei hei, kaikhunc dualoumei hei Ravguangc rui reyliangmei taanv talou tuang the. Mi hei nthanmei Ravguangc taanv e, kamei rui talou tuang e, Ravguangc rui chakhwang swna talou tuang e. Kumpui zaeng khou rui na Ravguangc rui chakhwang swmei ta meic guayna ni chakhwang sw ni ne tw tuang the. Kaneimei khou Poubauhmei Jisu Khrista rui na now swanmei ta tabui kumna chakhwang swlou bo. Katuang first miracle, reyliangmei miracle ta kamei rui talou kan tuang the. Adih kam kha kamei baihbaih khou ni tat mak nuh de, kadaeng khou nawmei pang peyna ta bam de. Kumna na nawmei guay ta kamei miracles reymei swna ni tat mak nuh de, ke Khrista tat mak e. Now swanmei kai khou kamei rui reyliangmei tuang Kana khou ta, drakha dui watmei ganv khou kamei rui tiilou kanmei ta katuang miracles reyliangmei. Charynmei tuang e. Pui sw tina Poubauhmei Jisu Khrista rui katuang miracles hei now swanmei kai khou kamei rui taanc reylianglou bam tu kalam thu, kamei miracles taanc thau nimei hu khou chakhwang swna matik chana katuang taanv taanc kahouh nimei ta ramh bam baihmei khou mak e, hei kaikhunc duanmei khou de. Kum tina Poubauhmei Jisu Khrista rui na khui ta katuang reyliangmei miracles kamei rui talou kan tuang the. Kumna kathumhmei khou nthanmei Bumaengh rui tabui kumna mi honour sw bo. Poubauhmei Jisu Khrista rui na phuamling ta nzianmei kumna, nangniw ni nangniw now ta nzian o. Aniu hei Poubauhmei Jisu Khrista now the. Poubauhmei Jisu Khrista tuang bride the twna nthanmei Bumaengh rui na aniu khou mandinlou e. Hei the, mi kaikhunc tei ta hei kum di zuan rui na kakaipui sw nimei kina ta nzianna lung nimei hei Poubauhmei Jisu Khrista rui phuamling ta nzianmei kumna lung o twna Bumaengh Nthanmei rui diloumei hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang ramzian ta Bumaengh Nthanmei rui na chakhwang swna mi kaikhunc ta nganvna compare swna chakhwang swlou tuang the. Kapu Kanac Bumaengh Nthanmei rui nthukna chakhwang swna taloumei tuang taanv e tw tuang the. Marriage is honourable among all and a bed defiled, bed undefiled twna sa e. Swmphuamlou makmei lang twmei kiu, nowpu ra makmei, baihmei, ntumei, ngaymei, zip kariumei tei tei sa tuang e. Lungcmaanv lungcmaumei tei sa tuang e. Kumna lang khou zim chap nimei twmei hei ntumei, ngaymei, Ravguangc rui na nuhloumei thu, kanei ta nowpu the twna phuamlingmei rui kandihmei rui nuhlou tang khou rui kanei lang khou zip kariu ni ne tw tuang e. Kum mak ge tu the, nang tuang lang tan phuammei lang e tw tuang e. Kumna, now suatmei hei kalam mpeyna nai e. Ravguangc hym khang e. Ntumei ngaymei khat khat ta lungcmaan lungcmou mak khang e. Kumlana, ngaymei hei Ravguangc rui ni sa e, It is not good for man to be alone, ni sa e. Ngaymei hei karana bam nuh mak pi zaeng khou rui na, mi hei nthukmei lat de. Ngaymei karana bam nuh mak e na. Ngaymei kamei rui na karana bam kan ni de tw ti thu, tw thu, Ravguangc zanc khou rui na kapanty kat pat lana, kanow kaw lak khe, mi lak khe twna lungc kamei duan ta thu khat de. Ke kumh mak nga kanow kaw ni de na thu ning ke kaw mak tw bammei kumhmei. Kaw nuhmei khat, mi nuhmei khat rui na mi mak nga lungc bammei twmei ta ni Ravguangc rui na nuh mak e. It is not good tw e. Hei ta gay mak ge twna sa e. Kaw ni thu kaw ni de. Kaw nianmei kaw zaihmei ki thu, mei tuang kadaw samei ki thu rui ta ni nai bam nuh e. Ki thu, lulungc naina lungc ni de twmei hei Ravguangc tuang lat e. Ki thu Poubauhmei Jisu Khrista khang nang rui na kat patna lungc ni tw thu twna kumna nuh e twna sa e. Kumna, thaurey khou mpeyna Christian swmei scholar pang Origen twmei kaniw hei castrated sw e. Kalam hokmei kanow kaw zi e na. Kalam thu kanow kawmei rui na Ravguangc khang kamei hei kapanty tii patna lungc ngam puni twna ning latna ning a kamei castrate sw khwan e. Heikumhmei tuang alanmei practice ni kumna aniu tuang early church khou nai guang e. Kumna Bible rui na mi hei chakhwang sw ni ne, kumlana mi hei ntumei khat, ngaymei khat guang kariumei tang mi hei kanei lang ta khatna sw ni ne, sw phung nuh mak ge tw tuang e. Kum zaeng rui mi hei nthukmei la bam e. But fornicators and adulterers God will judge. Sarau mak nga samei khang, ntumei khat, ngaymei khat, khat khat ta thayna lungc nimei kiu marriage twmei khou na de. Hei tuang context khou na de Ravguangc rui nuhloumei. Hei pang khou sw ti thu, nang mi mak nga, nang now kaw mak nga, ntumei khat, ngaymei khat ta thaylou tu fornication tw the. Nang now kaw tang lana, mi tang lana, nang rui na mphuammei taanv ta ta ni thu adulterous tw the. Kumna mi hei kathei kahu, mi hei Ravguangc rui na forbid sw e. Ki mi hei nuhmei hei marriage khou na de twna undefiled bed tw bammei ta nthuk ngak pui hei, hei tuang point khou ta Ravguangc rui na stress sw tuang the. Sa bammei hei Ravguangc ta thay makmei nunc thiu ta heikumna lungh pi zaeng khou ra tw tuang e. Following the second part of the verse ta. Kumna Ravguangc khou thaymei thu kumna ta ni ne tw tuang the. Kumna Bible bam mpeyna pana bam khang ni nai ke hei tei ai rui sa bam ta ni nangniw nking ni pw lak khe. Pastor sei latsa sang e twna, now suan khang na kawlou ti ke kumna, lat pang sa sa e twna ni sa bam nuh e kum zaeng khou rui na, sam ke kalou khou, kumna ai thu now suan mak khou, now suan nimei hu khou, thow kamei objection nai bo twmei za ta hamh e. Ai thu nangniw khou ni than tumh e, suanlou kan tuang de kumna. Objection nai bammei nang la ni lan tuang ha. Nai nai bam thui o. Ma ai thu hei za ta ramh e. Tabui zaeng khou rui, kalam tu phuamling rui nuhlou tang the, kaikhunc rui nuhlou tang the. Akhang hei tan thukmei de, khui hei nang rui nang tuang charai khou nuh e nuh mak e balei thayna ra bam ta. Akhang lat ramh e. Kummei zaeng rui thow kummei, nang now suan bam khou ta lana, kumna than bam khwan ni tu ta, oi, alat nei na ni kawlou ti do. Kalam tu hei ta lan de. Taw suan ni hei na phuamling kaikhunc rui na nuhlouna khui guang di mak khou ganv khat rui nuh mak ge ta ai tabui sw danna, now suan bou bui sw danna, kanei tabui sw danna, sara ma salou bam sina. Heikumna ta kanmei pari ni aniu tuang society khou nai the. Kummei zaeng na heikumna khou rui scrutinize tuang the. Phuamling rui nuh dai, nuh the. Kaikhunc rui ni nuh dai, nuh the. Nuh the kaniw tuang che tiu, latna hi riu, kaniw tuang che tiilou bam the. Hei the layna ai kanei the kumna suanlou khang the tw tuang the. Kumna, ai khui kum ding a kanei kumna sw kan di tho. Guangcdic zuan khou kumna salou ni e, nang nei khat khat ta zauc chuilou ho. Pastor ai nervous ta maina zauclou mak khou rui, kadat dengmei kum di hei tw bammei the. Nei lagay dat puni kumna, na, katuang bouquet hei ni ganv khat rui guang a mata khat laalou nuh e. Ntumeipui kai beng rui ni ramh mak the, katuang mun na hei guang a laalou kham o kalam o kanei vow exchange swmei ganv khou. Hei tei free ring kaniw tiimei ganv khou ni, kage nai puni. Laa thu lan zo nuh mak ge. Tii tiilou dat nin de, mata khat khang silou op la re. Ai khui kumna ding a, Kumna kanei hui tei kumna sw kan di tho twna ning the, kabam theilayna kumna kalummei ganv khou rui ai guang hui ta kanei khang kalum da ni the. Akinna thini ta ni. Ai ni chum de ni. Chum the tu e. Kanei rui na nuh e thu kumna swlou ra ni he. Kum thu, guang diang mai ra ho. Guang diang khat tu tho. Nangnei nzat ban tei, khat khat tei suklou tho, nzat ban tei. Kumna suklou tho. Kumna Ungdih Zuan rui na katuang vow sa sa khang the. Kumna athei lailuailou pu. Kumna ai rui ai na sa the, ai na nang zanc ta kum salou tho. Hei tang the kumna athei kum lailuai da tho twna kumna salou ni the. Kumna kanei rui na nuhmei theilayna, phuamling rui nuhmei theilayna kumna Bible chiam ta pa palou kaimei ru khou tei kumna kanei tei theimei now swan tuang taanv tei kumna swlou lou kho tw tuang the. Kumna Ungdih Zuan rui lailuailou rey pu tho. Meic guayna chu khang kumna salou pu tho. Ai rui akinna nang ta akhang swloumei now swna Ravguangc hu khou khatni guang bam gaymei sakhi nunc hu khou laa the. Asei khou rui thauna panty nganvna lungcchamv khang gay puni si puni, lungc gay puni lungcsi puni, swnuh key puni, pumh gay bam puni, chwn gayna nzian tan tan bam khang theihmei rui tii ntam maksan Ravguangc tuang nthanmei latryan theilayna khatni hei zaeng khang ruina atuang lwmmei kapwm nang khou tiiguatlouna latryan sw the. Hei tei ang gaymei tuang latryan the. Kumna hei latryan ai kanei khou ni kumna tiilou du puni. Kumna kinna ni kumna lailuailou pu o. Ai rui Guangdih Zuan nang ta akhang sualoumei gaanv swna Ravguangc hu khou khatni guang bam gaymei sakhi nunc hu khou laa the. Asei khou rui thauna panty nganvna lungcchamv khang gay puni si puni, lungc gay puni lungcsi puni, swnuh key puni, pumh gay bam puni, chwn gayna nzian tan tan bam khang theihmei rui tii ntam maksan Ravguangc tuang nthanmei latryan theilayna khatni hei zaeng khang ruina atuang lwmmei kapwm nang khou tiigutlouna latryan sw the. Thank you the. Meic guayna khou tei baanc hiulou nuh the, kanei tuang vow salou kanmei khou tei. Kumna tau thu ring exchange swmei ta sw da kho. Kumna Kumna now suanmei tuang khudam ta swna kumna aniu ring exchange sw kho kumna, now khou pu rana kamei rana ring ta laa la gay ni. Tuang katuang ring ta lou nang ni thau. Ai nang ta tingsaengzaeng nzianna bam ni the twmei lialou tuang e. Lou rey bam kadi thu. Ai thu lou la e bam tuang. Nungaimei ka hei ni ta. Now pou sung hu rap, hu rap, hu rap. Mi tuang baanv nunc hei ruina, ai nang ta tingsaengzaeng nzianna bam ni the twmei lialou tuang the. Ntau thu aniu rui nzianmei guangcdic zuan khatni akinna, kanei hei nthanmei now suan khou, chwn khat lung khatna swna, khat khat ta panty nai sa nzianna bam ni the twna latryan sw kanmei theilayna, khatni Khrista tuang simrui swmei aruh khou ngamv tiiloumei theilayna, khatni kandih tuang riakdin theilayna, khatni Ravguangc tuang riakdin theilayna, ai ruina kanei ti hei nowpu di the twna Pu Ravguangc Kanac Mpouh Jisu Khrista khatni Nthanmei Bumaengh kathumh rui akhatna swmei Ravguangc zanc khou rui kau ndauhlou the. Ravguangc rui zay guang kariulou kanmei tei meic ganv khatna sini swn tam dat mak kandiu. Muayna lum khou. Zauzian rui padikmei, khatni nchumh nzihmei aniu Pu Ravguangc, asei kahak hei, nang rui nzianmei guangcdic zuan khatni akinna kanei ta, nthanmei now suan khou samsuilouna suaihiam tiiloumei khang ta thuanc ku e. Nowpu swna lungc kei pwkhou, ningswm zauzinghmei ganv khou, akhat khat ta niamhmei lat sa thay khang, khatni kuaklou thay khang nchamlou o. Meic baihmei, ntumei hamhmei thei nganvmei rui, kanei tuang nowpu tuang lulung sw kaguak nimei azuh khou rui ni kanlou o. Chwnsi zaengsimei ganv khou khatni khat khat ta swm thay khang nang rui nchamlou o. Swnuhmei ganv khou khat khat ta nka karina lungh khang ni nang rui nchamlou o. Khat khat khou ruina ncham karina lungniamhna lungh khang ni nang ruina kanei ruc khou ningting tiilou o. Panty nganvna nang rui phuamlingmei ta nzianmei kumcna kanei ta ni akhat khat ta nzianna bam diu khang suaihiamlou o. Poubauhmei Jisu Khrista zanc khou rui. Amen. The ding thau tho. Nai ki dungc ni. Na ai la sa tang khou dungc tei tho. Ai rui dungc thona salou puni ni. Kumna now suanmei tuang duan ta kumna pui ta kum luailou the. Kumna mi tuang kadaw chamei ta ai kumna laalana, ai ruina kandihmei guay khou guangcdic zuan khatni akinna kanei hei nowpu di the twmei tei Poubauhmei Ravguangc zanc khou ruina kumna meic guayna khou kumna declare swloumei tuang the. Meic guayna baanv hiu daihna hiulou khou. Nai ni dungc kailou tho. Kummei tu tei ntaw hei phuamling biang ruina lu swlou nimei tei kumna guang a laalou kan ni tho. Lu tei, lu ta swlou rey tho twna ning the. Swlou tang kan ni tei, suai sw nimei ramhmei tei kumna sw dat. bird on a tree. I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We meant to be in the great outdoors, forever free. Sometimes you need to go and take a step back. See the truth around you. From a distance you can tell. You and me, we're meant to be. Tei rey diang khainau nau pou kai rui lou lou. Hei liangmei khou damcloumei kaipouc, aniu ta kata lwnlui nina damcsuina damcloumei Ravguangc Jehova ta thuanc kumei ndauhlou the. Kumna kaneimei swna aniu tuang minister, mei tu thei khui hei aniu tuang fellowship tuang church, fellowship tuang pastor, aniu khui church elder swna bammei, department azuh khou leader swna bammei, hei khui ruina thauna khui hei congregation khou guang bammei member swna bammei guay hei na ram nga pang zaeng thang rui baihmei thangc bammei guay ni guanglou nina, guanglouna bammei nunc, suaihiam tiilou nina guanglou bammei nunc guay ta thuanc kumei kaneimei swna ndauhlou tuang the. Ravguangc rui mei gayna khou suaihiamlou pudi tho twna reyna salou tuang the. Khui ai guang dingloumei hei ding tamamei mi na rap tina, lat ni phay bang si nai mak bam puni ni ninglou bam nuh the ke, gay nganv khui nai ramei hei tiki ai rilou ni hak the, tiki ri khang thung nuh mak khe kabam tei layna ai duina sa ni sini mei gayna ta sapian thay mak sini salou nimei lay guay ni sa tang a mak khe tiki khui bammei guay hei kaguayna khou kauhna bammei tuang di tina lay kang sa khat sa paloumei khou kaguayna the twna, kaguayna tei nsuklou pung di the twna reyna salou tuang the. Kumna thuanc ku e, aniu tuang minister ta, kumna kabam duh thangc kamei hei bam the kum sini guang tanglou mak nuh mak khe twna, saloumei khou Ravguangc zanc khou rui Ravguangc khou lwmloumei paan khou rui gayna guang tanglouna taanchuina taloumei khang ta thuanc ku the. Kumna local church pastor ta ni thuanc ku e, kaguayna ta ni thuanc ku the. Kumna ai mbu layna salou nimei mi tuang program hei lang thaumei khou ai thu karik khatna sini phunglou mak ning the, akhou puai khat sini tiilou mak khe, abung rui khui bammei tei hei katei hei sualiangmei bam sini mei gayna rui bammei guay rui leader nunc rui, gandai nunc rui, pastor rui nzianlouna kata changkuamlouna sinswloumei paan khou rui mi guay hei Ravguangc tuang zauzian bangc khou suaihiam laatowna pang pat pi tuang the twna kumna salou ni the. Ai thuanc ku e, kata ni thuanc ku e tiki kata kasiamhloumei paan khou rui the, kasiamhloumei nunc guay ta khat khat swna ai kazauh, lwncha how tang ngam mak khe kum sini, kazanc ni thei tang ngam mak khe kum sini mei gayna ta Ravguangc zanc khou thuanc ku e. Ravguangc rui khat mei gaymei kathuina ta damclou tuang de, kazanc na khat khat swna Ravguangc rui thay bam e, kumna mei gayna khou suaihiamlou pudi tho twna ai kumna salou tuang the. Thuanc ku the. Kumna kasiamhlou bammei youth nunc rui taw ni lu suan suina sualou the. Mi kaganv mpeyna laalouna, laklouna kasiamhloumei sualou pi tuang the twna kaniw khou ni Ravguangc rui siam gayna tiiloumei sw pudi tho. Kumna ai nkhamhmei khou khat salou da ni e, biu mak sini, hei kumna sei hei pang phaloumei khou nangniw rui mi kumhmei karuhlouna latlu gaymei ni sa sualoumei kum meic khat khat swna meic kathui ni kumna khui pang pha bam pudi tho, Ravguangc tuang zauzian bangc khou twna ai kumna salou tuang the, biu mak sini. Kumna sei hei ai katina mpeyna swlou ni the, latkaeng na ram mak nga, kati tina sini mei gayna ta tii neihla-louna Ravguangc zauzian bangc khou ai laatowmei suaihiammei mei gayna le kadam laa dan cham ni the tiki akhou ramh khat sini mak khe. Kumna Kummei tiki katena akhat kanei, kanei kathumh ma thu nsinlou ni the Ravguangc tuang. Suaihiam sing phuna, chakhwang sw thay mak sini, zi biu makmei puat sini ai tiilou nimei akhat kanei, kanei kathumh ma kumna siamlou e. Kumna nzianlouna, aniu tuang minister khang reyna ai envelope giang khat tiilou ni e twna salou pui tuang the. Ai kata thau ding khang kawlou khang ni biu mak khe. Kummei tiki mi gayna rui howlou dat nuh khang rui ai kata khui kaw guanglou ni the, nzianlouna chakhwang swlouna guanglou pu tho twna aniu tuang minister ta reyna kawlou tuang the. Mi hei ai ramhbiumei tuang ramh the tiki, nang khou ai rui Ravguangc tuang suaihiam laa towmei de, Ravguangc tuang suaihiam kadam lan sam khang mi envelope mei hei laalou pu tho na tiilou tuang the. Kumna kaneimei swna, mi tuang RCF church, mi khou fellowship tuang church khang swna, ramh kiang a swlouna bam e, nzianmei, chakhwang swmei, atuang pastor, khui tuang pastor tei kalung guanglou e thi gay ni ni, ryanra sini, ryanrana sei hei, kumna suaihiam tei kadam lan samlou khang ni the twna saloumei tuang the. Ramhbiumei ramh mak khe tiki Ravguangc zaeng khou rui nang rui kasiam suina kasiamloumei ta thuanc kumei lev kazauhna Ravguangc zaeng tiilou tuang the. Kumna kathumhmei swna, mi tuang fellowship khou bammei youth nunc kadam laa suina laalouna, nzianmei, anac mpouh, abungc ta nangniw rui kasiam suina nduang suina nduanglouna bammei nunc taw, ramh guayna kage naimei guay performance guay kasiam sui sw suina swloumei nunc, mi tuang church khou bammei youth department tuang leader khat guanglou e the, ai ramh kiak katina khat tiilou ni e. Thank you the. Mi hei biu ti tuang ra the tiki, guang dat nimei ganv khou ni kumna, si ni na, kumna ai salou nganv khang mi rui nganvlou kani the, mi gayna ta thuanc ku the, mi gayna ta thuanc ku tanglou mak ge, naimei ni salou mak ge, ni ning bam nuh the tiki, ai mi hei khou rui nganvlou kani the, mi hei mi gaymei rui biumei swlou pu tho twna Ravguangc zaeng khou rui salou tuang the, thuanc ku the. Reyriangmei khou aniu ta damcloumei Ravguangc ta daihna thuanc ku e. Ravguangc tuang zauzian paan khou rui na sei aram raengzaenghmei ana swmei kinna ti hei Delhi khou bammei fellowship guay thu thay bam nuh e. Kamei ni bamlou gat dana kai thangc bam bam dam tuang the. Kummei ki kaling swna apui pungc kei rap Delhi samei sei di he. Kau sam ni sei di he. Kummei ki akhang ramh khat swlou mak ge. Ravguangc tuang zauzian paan khou rui na thuanc ku e. Kumna sei nzianmei aniu tuang Delhi khou bammei aniu pastor Gasanai Dawnai sei kariu run ni thay mak ge. Kummei cho di khou thu Ravguangc rui na taanv dai talou twna aniu Ruangmei nac nunc Delhi khou meic sing thumh daw bammei ni sw e. Heikumna phengzauna bammei nunc guay khang Ravguangc ni suaihiam tiiloumei sw kan diu tho. Kummei ki nzianmei tuang swna, kaikhunc biak thangc na meic gaymei thu ramh mak khe tiki kapouh swmei, kanei swmei sam ta the kumna kaganv hei kathumhna khang hei nzianmei tuang kaipat kumna phungc guanglou bam e. Mi tei kumna tei na thang hei khwamloumei gay. Khwamlou, khwamlou, khwamlou. Riamei khou, aniu nzianmei, Kungdih Zuan, nowpouc swm zian kakhang, kapang tii rey ni e ki kakhang tiilou rey kan the. Mi tuang kaipat hei, alu rina. Chana ni pey nai sai. Kumna pu da ni pey nai sa e, pu pe di ke. Chamdan hei se numei de. Hei chamdan ke ram ni na, fly ke zau za ram ni tuang. Hei le na, ini na thum ma, chamdan hong the. Kadai ni na, zianmei, mi tuang church khou zut ni nai bam e, kumna palum the. Mathang thang kani kumna nai bam de, khui thu, lu pey nai de kena, ta kham ni nai, gang ni bam gay de, na ni ne. Hei ni kumna, hei kumna bam khou, mi tuang church mei bam, baihmei tuang fellowship khou ni na, Ravguangc na sansuilou e tha. Nai lou da phung e, ta lum e. Meic guay ta, Ravguangc dam lum kum ta. Peyna neihla the, ai thau ding gaymei the. Kumna aniu neihlamei tuang hei witness sw the. Aniu lung khou neihlamei padik nai e, tiki aniu kaganv hei tai chu zaeng khou ruina sammeina ta kei tin the. Guanglou bammei guay tei RCFD, Rongmei Christian Fellowship Delhi biak thangc ruina, Phwamling biak thangc ruina, meic mathiu ta kaluai rana thungc ku pi tuang the. Kailuang thangc rui gutna bammei apu pou swmei, church gaydou tuang pastor ni gulou e. Na lu biak kai thangc rui ni, apu swmei, saibungc swmei, pui swmei guay ni gulou e. Na Delhi khou bammei, karuk rian swmei, ungdi zuan, khatni kinna kanei tuang zianmei rup rian guay azuh ni guanglou e. Hei guay tei ni thungc ku the twna salou nimei tuang the. Karup karian hamh mak sini gansung gandauh swna bammei Delhi khou meic peyna rui na mei tuang hei guanglouna, chakhwang swlouna, kalum chamlouna, witness swlouna, sakhi chamloumei tei thungc ku pi tuang the. Aram biak thangc e ta tha, neih marin tuang taanv duan sw pi zaeng khou ruina, pupouc guay ni thau ding la salou nuh e. Na gift tiimei, kaipat tiimei ni kasing thay makna kaganv hei mpeyna taanv de, tiki khou tu khwang sing sw pi zaeng khou ruina mi tuang ganv tei ladui mheilou tin the. Kaikhun kanei ruina kaganv la chuyna laa rammei khang ni thungc ku pi tuang the. Kumna na, taw sang kumna, aniu Delhi khou bammei ruina gutmei guay khang kaipat tii nimei phaan tei, kaipat hei tii kadatlou bam datmei hei, aniu RCFD biak thangc ruina thu neihla the tiki ramh salou dat khang thay mak khe. Thuanc kumei khatni gutna bammei guay katow kana khang, suaihiamlou khang gut ni ding thena bammei guay ru khou khatni kailuang thangc bam kummei church kaikhunmei guay khou Ravguangc ruina suaihiam daina tiiloumei si diu tho twna RCFD Phwamling biak thangc ruina kadiloumei tuang the. Kummei tiki, sai, lat sarui kaimei ni khou adu oirabasu twmei zat ta ni, envelope akhatna chamdalou e. Mi hei, akaina, akinna thu, asei ruina suan katuang ni the. Ruina kamei kai khou ruina gaymei kai sw ta puni the. Kummei zaeng khou ruina kanei ruina lungctapmei ganv khou, katitnamei khou sini kage naimei khou sinswlou di o twna RCFD Phwamling biak thangc rui ni envelope nauna khat chamdalou e. Kumna aimei sa bammei kaba khou thu, kaina swmei kai khang thu chamdalou mak khe tuang the. Kaikhun khatna khang chamdaloumei zaeng khou ruina tiipat mak khou mi hei salou ni pi tuang the. Mi hei, apu, apou swmei guangcdic zuan pu thu kailuang ta dat kani di tha. Mi envelope kathau tiilou kazi pun ni. Now suan pou khou tiilou, khat khou, now pou khou tiilou khou ni. Gay the. Ai ta mata khat paku dat khang si de. Katina luai chang e. Kaluna, kala ni aniu church elders ruina, church elder akhat ruina, greetings ta salou kan the. Tiki gut tangla bammei guay tei, kaganv ting rana, hapta khat hialana gut bammei tuang the. Kaniw zanc ta nu thu pa patlou ni e. Kaniw ruina zianmei zaeng khou ruina taanv duan tinmei azuh tei galou ruina gut bammei tuang de. Ai sa kan de. Aram thu kummei ta thu kaganv peyna naina thau ding rana, latlu gaymei salou bam nuh e. Pou kai khang, lu kai khang, phey baanvmei tabui ta sw bam nuh e. Ki khou kaganv tei swmei zaeng khou ruina, kaniw gut tanglou the. Thau san thau dinglou makna, zauc how towlou makna, tat dat kanimei thang tei meic diu simei e. Kummei tiki thu, nangniw lun tana tei khala ta ni dingthaulou kan the ki taw zanc palou bi ganv khou, thau dinglou pu o twmei hei karianmei tuang the. Nowpou, pai kai biak thangc salou khang the, pastor kanei kathumh ni gou le. Ai kazanc swna kau, chakhwang zanc swna kaulou puni the. Thau dinglou pu o, thau ding rammei guay biak thangc karilou pu o twmei salou nimei tuang the. Reymei khou pastor Karuluang Baptist Church, Gungdiduan local church tuang pastor the. Oja ta thau dinglou pu o. Mei guayna baanc daplou khou. Tuang ku the, ding ni ding bam nu de. Kaneimei khou, Pastor Tunbung Baptist Church. Ai the, thungc ku the. Ai hei chana nganc ku lungcpu ni the. Kathumhmei khou Evangelist Athui Malingmei. Ai the. Padeihmei khou aniu pou swmei Gungdiduanpu Apou Guiri. Ai the. Panguhmei khou apui zanc sa kani the, apui khatni apei swmei zanc Rapa Lungliu. Ngai the. Pui, kahi palou thei biak tha. Hei, Gungdiduanpui the. Neihla e, thungc ku the. Mathangc khou, anei agiang a. Ngai the, thungc ku the. Mathangc khou R Raningguang, Elder. As, apou dailiangmei the. Apou baanc zay thaulou pu. Thungc ku e. Thungc ku e. Ai apou ti hei aniu RBCC khou Longmai Tazei School, Public School khou bammei oja Dimguangpu the. Now suan, sorry, now kham pou ni sw, katow khang suaihiamlou ni the twna hapta kanei the khou tang bammei. Thungc ku e. Pipuang Samngauh Delhi Church khou guangloumei hei kapang khou ni kazauhmei the, salou nimei tuang the, thungc ku the, pou ta ni. Mathangc khou, zanc swna pa puni the, apei bam zanc bam nuh the, Lungcthailiu. Pui de. Thungc ku the. Hei, chana nganc ku lungcpui the, thungc ku the. Mathangc khou, tau gandaih mhaimei zanc pat pun the. Apei Gaikaliu. Chum da. Gaikuliu. Nai the. Thungc ku the. Thungc ku e. Aniu Gungdiduan kanei gandaihmei, anei, pei zanc salou khou, pei phulou puni tho, Suaihiamliu twna sa the. Dingthaulou pu, pei ta. Adih kam kai cho. Thungc ku e. Aniu ganv sw gandauh swmei ruina, Delhi kaidai khou na suan khang guloumei hei, Pipuang Samngauh tuang suaihiam laa tow puni the twmei hei aniu sakhi sw the, thungc ku the. Kumna, tau thu kaganv tat kan de tiki salou khang the. Apui kai, apu kai, Saibungc kai swmei, akinna kai kaikhunc hei tu rui ni ganv padeih gulou e, kazanc salou pu tei dingthaulou pu o. Pastor Benoni Gangmei, Assistant Pastor. Ngai na, khou. Ai the, hei hei. Akinna kapou bungc the. Thungc ku the. Kaneimei khou Saibungc Dikam Kamei. Ai the, thungc ku the. Ai, akinna sei nowpei kapu gandaihmei the. Kumna kathumhmei khou Oja Gideon Gangmei. Thungc ku the. Oja Gideon Gangmei hei ni akinna kapou bungc the, 2018 khou. Aniu khou khwang daihmei, Tamenglong biak thangc ruina Thuiluan Church tiiloumei phungutmei nungc, Bethel Church rui phungutmei nungc tei oja ni kazauh the. 2018 khou ni thungc ku the. Padeihmei khou akinna pui swmei, puilau swmei Achunliu Kamei. Thungc ku the. Meic guay ruina kaganv ting sini, kaniw ta chakhwang swlou khang the twna kaganv laa bam tina the. Kaniw kaganv tingmei, tinglouna, Delhi kadai gulouna, suaihiamloumei khang le thungc ku the. Khatni, khamhmei khou khatni, English khou last but not the least twmei tei Pastor Kamthui Kai khatni madam ni dingthaulou pu o. Thay bam de tiki, kai gutmei guay ni howlou kandi o. Pastor Kamthui khatni madam ni dingthaulou pu o. Ganv neimei. Ngai the. Ngai the. Thungc ku the. Aniu guangna bammei Pastor kati thungc ku the. Kumlana aniu Delhi khou meic peyna bam de tiki, nowpou ruina kahawmei chwnmei khou ta ni Pastor Minister ni select swlou tuang the, nuhloumei khang ta ni, nowpou kai biak thangc rui ni, phuamling biak thangc rui ni thungc ku the twmei hei salou nimei tuang the. Kumna guangna bammei guay, kakun kalap khou dungc bammei guay, ganv sw gandauh azuh nai e, khatni, leader azuh nai e, nangniw ta akhat khat swna acknowledge swlou mak khe tiki, church biak thangc rui, nowpou biak kai thangc ruina, mei ta meic guayna ruina thungc ku the twmei hei RCFD biak thangc ruina salou nimei tuang the. Kumna ai ruina satang amakmei phuamling biak thangc azuh nai bam puni, meic guayna rui ningsamlou pu tho. Kumna suaihiam tingmik khang guangloumei guay tei karuina thungc ku the twmei salou nimei tuang the. Ruina mi tuang duan hei luai pak ni the. Tusi tugay twna sa mak ge, tugaymei tuang refreshment hei kasiamhlou bam the. Guak dapna guay dawna sw bam nuh e tiki, zanc rav phayloumei bam kung thena, aniu hei nap ganv chamdanv mak khe. Tiki tu gaymei, tu si tu gay sin tu khou mei za tram mak ge, tu gaymei tuang puat guay hei chamdanvlou bam the. Mi ta mei guayna tat tamloumei tuang makna, baanv suk kari rouna aniu ravkai piang pat na thei, mi tuang chamdanvloumei, nowpouc kai rui chamdanvloumei tei tulou khou twmei mei guayna karianmei tuang the. Mei guay khou Ravguangc na sianloumei sw diu tho, thuanc ku the. Kaganv tin the tiki tin bam khou kumna duina la ni the. Youth department zat thangc ruina thuanc kumei tuang kaipat tina kumna tiilou ni e twna kumna dingthaumei tuang the. Gift tei chamdanvlou the, kumna point nganglou pu tho. Brother Guangcdic Zuan hei kummei guayna thay bammei the, kumna how ni how ngam khang the tiki ravkai khang swna kamei hei, youth khang swna katu daic liangmei khat the, kumna youth nunc khang sai tu thu tina maanmei puni thay mak ge ni, sai now swan kamei ha, lamen za thu active sw da kan the na, kumna sini kamei rui taloumei tuang footprint hei, khatni kamei rui zayloumei tuang katuang disciple ni azuh nai hei nunc guay na youth khou kumna active sw bam dat puni kumna neihlamei tuang tei kumna dauhmei tuang the, kumna lungc kai nimei tuang taanv duan, lwnlung kaguay khou Ravguangc na suaihiamloumei sw diu tho na salou nimei tuang the, thuanc ku the. Gay, gay the, nri thak pu zo thak kapan e. Bau na the aning e. Gay, thuanc ku e, sei tuang program hei gay chang e, kumna kaganv e ta saeng kan the ki, program kanei twna di the, kanei cham duimei di the. Kum zaeng khou ni suggestion khat khat tiilou ni e. Nowpei nai nowpouc khatni khui guang mak gay pang suggestion khat tiilou ni e. Kumna alau bam si ani kau tang the na ni. Kumna thaymei tuang experience na e, mansei ho, now kau mak khou ta, talung ganv thiam mak khou ta hei mei tuang lam suan guay tang kamei thiam bammei ni. Guang tang rap tu kan ta thu ma kamei ning nimei thau ra khoumei lagay ra. Heikum mak khou tu ta thu, kamei ma mak gayna aniu bang khat, ganv rey thay ni hei tu tuang e. Ma nowpei rui ni, nowpouc rui ni, kasu thay ni the. Ma ganv khat rui ni compromise sw mak ganv nai puni, ganv khat rui ni compromise sw mak ganv nai ni the. Ganv khat bau kai twna hang guang ai zay thaulou puni tu bam nuh mak khe na. Bau kai tu guang a zay thaulou ni ding sini. Bau kai twna hang guang a zay bam thaulou tu bau guang da kan the zay thaulou tu bam sw mak khe, mak khe puna ni. Hei bam zaeng khou mak gayna, nowpei nai nowpouc ni suaihiamlou taw ni sw puni tho, sei tuang khwan guangmei guay khatni suaihiam khatni kalung lou gunmei guay khatni suaihiam guna lou taw ni sw puni tho. Salou kali tuang the. Tei aniu tei lui the, kumna aniu tei worship team rui na, ma nimloumei lu ta, swlou puni, heikum tang ta pastor rui guang huayneylou puni, heikum tang kani ta mak gayna kalung mak nga bam puni, hei ganv ta nowpei nai nowpei rui na tat parey puni, ma kanei thei kata ma minister rui luai pat puni, hei niu tat pat kan khou rui aniu ma luai pat ni the, aniu galau duna tat bam nuh mak gayna ni. Hei nai, kaniw tat pat khou rui, kanei tat pat kan khou rui, kaniw tat pat kan khou rui luai pat ni the, mak gayna ma rinloumei si dungclou pu tho. Tei worship team rui na, ma galou lou pu tho. Aniu tei luai pat dat khang, lu suan chamlou khang hymdaih lu khou, huayney tam ru. There shall be showers of blessing. Tingriu kum suaihiam riu kai ni. Hei lu guay howlou the, mei guayna chakhwang swna dingthauna swlou khou. aniu piang pat khang kalum puni the. Information khatna nai da re. Aniu taw zayloumeipu rui sa kummei kumcna minister tapat rey, nowpou khatni nowpey tapat bi ganv khou cake cutting tuang program tei duina na sin puni, mi khang ta meic guayna kasuak kaguaklou mak khang, mi khang ta ni meic guayna patient nai lana kazauhlou o twmei hei tithay la tuang the. Meic guayna pigum kei thei kalum khou. Thuanc ku the, damcloumei kaipouc Rimhmei Ravguangc, nang tuang zauzian ta aniu kasing chang am mak ge. Sei Sunday tingmik khou nang ta kalum cham khang nthanmei tuang bam khou aniu ta duanglou e. Nang tuang lat lu gaymei khatni nang tuang gaychamv duina aniu sharing swmei ganv lat tow the. Khou tei rui bu da rana, nang ruina taanv o twna saloumei tuang latryan tei piu rana, asei aniu rui zianmei aniu kaina swmei guangcdic zuan gaengmei khatni aniu kaina swmei kina kamei kanei ta ti hei kaikhunc duanmei tuang, now suapmei tuang program hei gayna talou the. Maansei ruina suaihiamlou e, guangna talou e. Ki aniu rui mik rui how makmei thangc suaihiamlou nimei, phuduan tuang tanduan guay khang suaihiamloumei thu kaipouc nang the. Ramh guayna nang khou silou dat pi tuang the. Mi tuang mung khou guang chalou bammei kapu kapouc guay, Delhi khou bammei kailuang thangc gutmei meic guayna ni neihla chamna aniu taw piangna tapat dat ni the. Aniu hei neih rinzipmei khou kamei kamei bammei bam tang masan, nang ruina ganv nrulou rio, khalou pu o, zalou pu o. Hei guay hei program khou luaimei nganv nang rui khalou ta thuanc ku the. Aniu rui sa swlou kamei guay hei nang hymdaihmei khang sw diu tho. Hei guay hei thuanc kuna aniu ta zianmei kaipouc, aniu ta laa khang ku danmeipu, aniu ringc bam kaipouc, Nazareth pu Jisu Khrista huayney pi tuang the. Amen. Thuanc ku the. Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. Sometimes you need to go and take a step back to see the truth around you. From a distance you can tell.